Nijang Karbi Anglong Rongkhang MAC constituency alongri arlo Bhelapara along aningkanvang ason thakthak pining lethot sitame non nangkeleji niphai pho arni phongni aphong fishing competition kepadoponji aphan chesik chedang pontanglo. Lasonsi lang a-ok keparhi aning kehang atum aphan nelitum Karbi Anglong Live pen isi birta keme nangvanpilo. Donrap aterang atum pen kedamtang ningkan asonthot pining lethot sitame ok keparhi kachepate padoponthupo. Labangso along nanglitum ok keparhi ning kehangpik atum aphan kehai nong-e sitame sikponlo. Lapen kechengsi kehai nong-e nanglitum kelongponji lake 30,000, adunthu anong-e lake sika 20,000, adunthu anong-e lake sika 10,000 anchot ta kalisi nanglitum consolation anong-e sitame sika 500 longpon-ikji. Lasi nangli ok keparhidunji aphan ning kehang do pulotangte 9101336811 phone number along call pen nangli kachingki pen mate WhatsApp along pen tame men kachethapdun avarsai piponlo. Lapen men kachethapdun anam lake sika 1,000 mate arhi isi pen sika 1,000 si pathikponlo. Tangte Donrap aterang atum pen bangso ok keparhi ning kehang atum aphan Karbi Anglong Live along pen nangchophapon alamthe le non nelitum arjupon sinang. Ason ok keparhi kachepate ba fishing competition. Chining ephong dolo. Lapen pining abang ephongni aphongpo lake Donrap aterang atum pen. Lasi kadokave kachinghon ok keparhi aning kedok atum ba fishing lovers atum aphan chiningrilo. Nanglitum chuning ason nangthak vang pen ning arong chipirap pet lapen ladak kapanong tang do ladak do. Laso ateng pen nanglitum nong-e tame. Nong-e ta longponpo, lake kechengsi nong-e ke 30,000. Lapen adunthu abangke 20, lapen aphi abangke 10,000. Acha. Laso along pen consolation nelitum ladak kethikpon do, ladak bang throk atum aphan 500. Lapen laso along nelitum join fee ba entry fee ke 1,000 pen. 1,000 pen nanglitum baha keme atum 30,000, 20 lapen 10,000 nanglitum longponpo. Laso angbong pen ako nanglitum laso angbong pen ta nanglitum nahok hepin pen 500 longponji. Lapen apor abangke porphai adap, porphai baji, porphai sen hini raji tim arni angsap. Manon po apor alom lo. Lapen arni abangke November tarik 5. Na laso arni. Okay, halapu abangke? Lapen lapu abangke laso along angbong pen mane mane atum isi entertainment aphan lo. Lake 1,000 atangka pi pen ladak lottery lo lake. Lapen 1,000 pen longloklo pulote vojon thom longji. Lahai helo avota. Lapen ladak tok-elo, lapen second atum ke Johnny. Lapen third atum ke ejon. 1,000 pen. Lapen ticket jongsi pakni namji pulo tangte 50 vetji. Oh. Pakvet pulote 1,000 lo, pakni pulote 50. 50 pen nanglitum la vojon thom, Johnny lapen ejon. Nanglitum nahok hepin pen longponpo. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.